Masapen in, tobang phat pha eipeh uva Pathen kathangvah masan, chule phat manlu tah eipeh U Paoneo le atohkhompi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule tuni nikho hi chomcha ina kihoulim ding tin Pathen thu a ipi hile, thu kahin sei masangin kiphondohna khat hin nei nge. Kei min chu ahile, kamin lhing chu ahile Seigoulen Haokip ahin, chule Seigoulen koiman eikou pon, Hegou tin eikou uve. Chule kakho min chu ahile Sijang, Kangpokpi District ahi. Hiche chu chomcha kiphondohna hin tin, ipi hile Bible iphoh keh masang uvin taona chomcha hin mang nge. Kakipah e Hepa, nangman tuni nikho hiche lai muna neipui lhun kit tah jal in jong nakoma kipa thu kahin sei kit e. Chule Pa, chomcha nahin nathu a kahung kihoulim nadiu, chule kahin sei nadinga jong Pa, nangman neimangchan lang, kasei doh ho hi kaloi kapa ahilouleh khat le ni kanu le kapa te ho dinga jong phatchompi nahi nadingin chomcha phat kahin man sunga neiumpin tia hiche a chu chonset thei kum laitah a eilhatdoh thei a thokit eihuhhingpu Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Tuni nikho hin chapang cha hijongleng mipa, na insung kisimtup in ti hi chomcha houlimna kahin nei ding ahin tin, tahsa langa kisei le, mipa chu kahipon hijongle Bible a kahin vet na hile tulai hi ga kivet ji dinga le abul hi akisuh lou le aleh jong kisuh poi ti paochom toh in umin. Ajeh chu tulai a mipa kitup lou ahilouleh ama insung kisimtup lou tamtah umin. Achate lamvai a hita chu ama insung kisimtup lou jin ti ho chu ihin sei diu hin tin, insung kisimtup mi ni toh insung kisimtup lou mi ni hichea kona chu hung kihoulim diu ahi. Chule Bible chang a ipansatna diu chule Second King bung 20 chang 1 chu isim a hile Hezekiah dammona akimun, hichea kaga lahdoh nom chu hile, na insung mite kisimtup tan, ajeh chu nangma nadamdoh louva nathi tan teitei ding ahi tin aseije, ahung ti. Hiche hi Isaiah themgao in Hezekiah lengpa koma Pathen in ahin sol a ahin sei ahin, hiche hi main topic in ana lau tin, na insung kisimtup in ti hi ana lau tin. Chule amasapen in a insung kisimtup mipa ana veu te. Noah chu imu diu ahi, Noah hinkho chu. Ama hin a insung akisimtup in, aji achate jong abonchauva kong sunga atollut e ti chu iheuvin. Ama hinkho hi akisei ahile, ipi ti sei ding ham, mi jousen ama chu kihile, Noah tobang chu mipa kihile, kiti tamtah um diu ahin. Jongle ama chu ipi ti hung hi ham ti ahile, Pathen in Noah jah a chu kong kisuiyin, ana tin aman thu angaiyin, 120 kum, akum ana sulut in ana suiyin. Abanin hichea chun, asui jing lai chun, nichang asa in, aloi apai ti ding ham, a insung mite, akhosung mite uvin. Hiti chun, taitomna tobang in hibang nichang sa, Noah ipi dia kong nasui ham, tin ana seiyuvin. Hinla aman lunglhadai louvin kong asuiyin, asui chaiyin, go hung jon ahile, a insung mite bonchauva kong sunga ana tollut ahi. Hichea Noah hinkho a kona iga lahdoh nom u chu hile mipate ho jong. Tuni nikho hi, abang chu, tekhat a chu pastor hi, deacon tamtah um uvin. Hinla ichate, inaoten, ihinkho ipi ti mon ham, ti jong helouva. Insung kisimtup louva, hinkho mang itam uvin. Hijeh chun tuni nikho a, Noah bang hin, ichate hi, phatecha in vengbit u hitin, hoilai a che ham, ipi bol ham ti hi iga het uva ahile, mipa chu Pathen in angansena chu lolhing ding ahin. Hijeh chun tuni nikho Noah in insung mite, insung akisemtup ma aji achate toh abonchakeiya kong sunga lut bang hin, mipate ho, eiho jong phatecha in um u hitin. Hijeh chun ichate, inaoten ithilbolnau ipi abol hel ham ti ho jong phatecha in vechil u hitin. Chuti lou ahile Noah banga hi insung kisemtup lou diu ahin. Hijeh chun Noah in insung akisemtup bang hin eiho minu mipa hon jong phatecha in insung kisemtupna dingin pan laute ti chu iga seidoh nom un tin. Chule abanin Abraham, Abraham chu vet kit na ahile Pathen in Ur khopia konin ana koudoh in, chule koudoh ana got seh hilouvin, akoudoh vang chun hoilanga che ding ham ti chu ahepon, hinla tahsan vangin Pathen in ateppehna mun chu ana jon in, hinla athu ana ngai lheh vang chun Abraham in jong, ajeh chu mihem hi kichamkim mailou jeh in, Genesis bung 12 chang 1 a pat a chang 3 chu ivet na le akoudohna kimun. Chule Genesis bung 15, 12, 13 chu ivet na ahile, Pathen toh akitepna maicham chu Abraham in ana sukeh in, amut lhah kah in muthang hon hung vop in ahile, hiti chun Pathen in nason nachilhah mi gam a kum 40 gavaitham ding ahi, atipeh in ahi. Hiche chu seidoh nom ahipon, Abraham a kona, Abraham mipa kitah ahi jeh in, tuni nikhon ama hetthei dingin Israel ahung umdoh in, ama konin, hijeh a chu tuni nikho a min agam helou umlou hin Israel akiti ahile mi jousen ahet in, ama jah jong hi, eiho jong hi phattheina channa khat ahin, hijeh chun ama tobang hin hinkho mang u hitin, mipa kitah le insunga chu kitah ahin, achate jong chu phatecha vetsui thei. Hinla ama kitah ji lou phat le achate, ahilou le amoute, aji achaten ipi ti sei ding ham, hin nomna tobang nei ji lou, akigel ji uva le, ipa hitia um a, iti dan a, tia chu amahon kigel neo thei ahin, hijeh a chu mipa ten ichate dinmun hi, hitin kium le, hitin kium le, ichate mouten ipi gel ding ham, ti ngaito tin Abraham toh Noah bang hin phatecha in hinkho mang u hitin, mipa akiti ahile, Pathen in Abraham, Pathen in Eden hon a kona chu nu le pa ahin sem a, hiche a kona chu nupa kitia hung kiminsah ahin. Genesis bung 3 chang 16 a kona chu mipa title kiti hi hung kipan ahin. Hijeh chun mipa ho hi adinmun nau alen in, hijeh a chu kingolsah thei ahipouvin. Hijeh chun Abraham toh Noah bang hin phatecha in hinkho mang u hitin, insung kisemtup u hite, ti chu iga seinom u hintin, chule abanin insung kisemtup lou mipa ana ve kit u hitin, apulpan in Eli thempu chu ana ve u hite. Eli thempu hi Israel ten chonsetna kithoidamna anei jiu hin, ajeh chu achonset u phat le ama koma hung jia, vapal, ahilou le kengoi, vakang ho tobang ahin choi jiuva, hitia chu chonset kithoidamna, aman ahin tha ji phat le, thisan aso ji phat le, Pathen in amaho chu achonset nau chu ngaidam ji ahin. Hinla ama hitia chu Israel te lah a hitia chu aum vangin a insung ana kisemtup pon. Ipi jeh ham tia ahile, achate nin hitia hung ho chu chonsetna ti chu ana luppi jiuvin, hitia chu hinkho aman phat in, amani jong chu athi in, chule Eli thempu jong, Palestine ten Pathen thingkong hita chu alah mang u het phat in atounung mana kon akisat lhun, angong gu akitah un athin ahi. Hichu ipi jeh ham tia ahile, ama jong chu mite dinga hinna ti chu mite kithoidamna dinga um ahivang chun insung kisemtup pon, hijeh chun Eli thempu hi Pathen ngaito utin, insung kisemtup lou chun abon cheh uvin athi uvin, ama jong thin, achate jong thin, chule ajinu gei athin ahi. Hichu vet nom uva le, First Samuel bung 4, chang 18, 19, 20 chu vet na ahile, kijih tan kimu ahi. Hijeh chun Eli thempu tobang hin, mipa hon eihon jong, eima pastor khenang, deacon khenang, mi hetthei kihi jongle, ichate hinkho man hi phatah a vetchil ngai ahin. Achuti lou va ahile, ichate hinkho man hi ivetchil lou va ahile, Eli thempu banga hi, achaten chonset abol doh phat le, a inko keuva kichai thei ahin. Hijeh a chu, eiho jong, phatah in ngaito utin, Eli thempu a konin, tuni nikhon mipi ho kihilnan mang ute. Achuti lou va ahile, nikho khat le, ikisih diu, nikho khat le bon cheh keuva, insung mi kigim dela, ithi lham diu ahi ti chu, hiche Pathen lekhabu a kona imu u ahin. Hijeh chun eiho jong Eli thempu bang hin, hinkho mang pou tin, phat le gei sang kah hin insung kisemtup ute ti chu, hiche Eli thempu insung kisemtup lou a kona chomcha ga kihilnau hin tin, chule abanin khat ana ve kit utin, Achan kiti hi ihet diu ahin, Achan kiti hi Joshua bung 7 lang chu ivet na ahile, akimun. Bung 7 chang 20, 21 chu ivet na le ama chonsetna. Achan hi ipi ti chonsetna ham tile ihet jing sa bangin Pathen in, Jericho khopi chu gal nasat diu, alengpa gei, athil keu gei, abon cheh keiya nahin chom diu, nahin suhmang diu ahin atin. Hinla aman, Achan in ponbuh a sana dangka ana kilah in, hijeh chun ahin khol in khol le amaho insung ahi phat in, abon cheh keuvin sungin sel in um in ahi. Ipi jeh a chu chu isei ham tia le, mipa ama achonset jeh a, abon cheh keiya insunga thina lhung ahin. Hijeh chun mipa hi apoimo ahi, insunga mipa adonmo le insung anom pon, chule chapa, chate akisah chavai le insunga boina lentah asoh e ti pa chu paocham toh jong ihet diu ahin. Hijeh chun, tuni nikhon Achan bang hin, hinkho mang pou tin, achuti lou ahile, insung kisemtup lou ahile, nikho khat le bon cheh keuva ithi lham diu ahi ti chu gasei doh nom in tin. Chule achaina in, insei bang uva Noah hin Abraham, chule Abraham teni hin amani insung kisemtup jin, achaina in hinkho nomtah in amang ahin, aji achate ahin, chule bon cheh keuvin ahin. Chule Abraham jong akitah jal in, tuni gei in ama jal in eiho jong phatthei achang uvin. Chule Israel kiti le mi jousen ahet in phatthei channa, ahilou le Canaan gam khoiju toh bounoi luna gam ti chu min het le ahin. Hijeh chun amaho kitah jal a chu achaten, akhanggui a phatthei chang ahin. Hijeh chun tuni nikhon mipa hi adonmo le khonung gei a jong, ipi ti sei da effect ti dam, chonsetna ahilou le, gihlouna ahilou le, akhanggui a hi, tan lou a, hita chu um jing, akhang a, kisai thei lou a, um ji ahin. Hijeh chun amaho bang hin, mipa hon phatah in ngaito utin, amaho bang hin, iji achate ho, hoitup utin, hile hen, Pathen jong kipan tin, insunga jong chamna le lungmon um ding ahi ti chu, amani a kona chu avel sei un tin, chule Achan toh Eli thempu hin, amani jong insung akisemtup pon, hijeh a chu abon cheh keuva thigam u hin, mipa adonmo le abon cheh keiya chu, insunga chu abon cheh kei chu, mimo ahin, hijeh chun ama jal a insung mite, kho helou beh a boncha a, athi lham u chu ivet na ahile, lainat jong umin. Hijeh chun tuni nikho a Eli toh ichan bang hin hinkho mang pou tin, amani banga hinkho man uva le nikho le akisih diu ahi, ti chu iga seidoh nom hin tin, achaina in, tuni nikho a insung in, insei bang chun, men pona in la u, na insung kisemtup tan ti chu ahin, hijeh chun in ladoh nau, Hezekiah lengpan chu insung kisemtup pon, hijeh chun Pathen in insung kisemtup in, nadamdoh jou lou ding ahitai, hung ti phat na chu, hita chu, vutvai ahilou le, hita chu khaodeh pon kisel a tao kit leu, Pathen kum 50 jeh in hinkho ajop be pen ahi. Hiche banga chu tuni nikhon insung kisemtup in, mipa ho a chuti lou ahile, ichate, inaote, imoute ho, lhagao lama hin hetna ahilou le, maicham semna ahilou le, lhasam diu ahin. Hijeh chun sakhi apisan le anoute jong san e ti chu paocham toh hijong chu um ahin. Hijeh chun mipa kingolsah ahile, achate chu lungmonga um theilou ahin. Hijeh chun mipa cheh a le insung jong chu phatah a hoisel a um a, aji achate jong phatah a avenbit jou ahin. Hijeh chun tuni nikho a insung kisemtup toh insung kisemtup lou mipa tia kihoulim nau hichan chu hin tin, angai jouse Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e.